Anastasio Naini, miyembro po kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po, Alas 7:04. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. mga tugang kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. As usual, kasabay ko po si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan lamay. Headlines kan mga bareta ngunyan sa lado lokal, gobyerno probinsal, asin TESDA, naghatod din Manila in a skills training sa mga residentes kan costalis na barangay sa Western Parte, Canalbay. Tabang pinansyal para sa operasyon kan Katarata, mas pinahiwas kan PhilHealth. Investigasyon sa mga posibleng epekto kan Paxelica na planong itindog sa Tarlac. Piga plano na kan nagkaperang kongresista sigon kay Albay 1st District Representative Crisel Lagman. Mga bagong programa asin lakdang na masulong nin mas makusog, maugma asin aktibong pamumuhay para sa mga senior citizens, piguururunan kan Geriatric Committee kan LGU Legazpi. Sa lado national, Department of Education pinagiromdom ang mga empleyado na dai ipagrenda o pagprenda ang ATM payroll card. Patakot na pag-aresto sa mga Pilipino sa China ay binulgar sa Senate hearing. Budget hearing para sa 7.2 trilyon na propestong budget sa 2027 mapuon na sa masunod na semana. DND Chief Gibo Chudoro inapod na extortion as in blackmail ang lakdanggan China kontra sa sanggatos na Pilipino. Sa ibang nasyon, sobra po sa 1,200 katawo inibakwar dahil sa magkasiparar na wildfire sa France. Baretang Sports, Jaja Santiago nakakuanin GAB license para makapagkawat sa giraray sa Pilipinas. Detalyes kan mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Malalain na skills training ang dinarakan gobyerno probinsal Canalbay katuwang ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa mga residentes kan Costales sa Western Parte Canalbay kasuhapon. Sa pahayag ni Albay Provincial Agriculture Office o APAO Head Daryl Buen Consejo, sinabi kay ni nakatuyuhan kang programa na may paabot sa mga residente kan Uwas, Piodoran, Libon na sin Siyudad din Ligao ang training na pwedeng dang magamit bilang dagdag kaaraman sa pagkakakitaan. Sigon kay Buen Consejo, kaibahan sa mga training na pinag-officer sa mga residentes ang hair cutting, massage therapy, tocino making, solar night light, as in post-lamp installation, domestic appliance repair, pati naman nilain na training sa agrikultura. Makater ka kasi po around ang West Coast Albay is a tourism destination. So ito po kita mo niya na training for massage, for haircut, for tocino making and other skills training po. So dako lang ang pwedeng oportunidad sa gabos po. So natigdadala po dito sa West Coast Albay ang mga araw training program. Daryl Buen Consejo sa pahayag may kinaraman sa sinabi ng pagtripon sa Puan Acting Provincial Agriculture Officer. Alagaan ang paningin sa tulong ng Uptin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mas pinahiwas kan PhilHealth ang tabang pinansyal para sa operasyon kan Katarata. Sigon kay PhilHealth Bicol Information Officer Ray Victor Mangampo, sa iyang sinabi na hali sa lumang rate na 16,000 pesos kada mata. Ang bagong benepisyo nagtataon ng unyanin 20,200 pesos, sagud 80,900 pesos para sa adults, depende sa klase kan lens. Mantang minaawot naman sa 179,000 pesos kada mata para sa pediatric patients. Sinabi ni Mangampo na nakadepende ang mariresibi na kantidad sa classical lens o intraocular lens na gagamiton. Tig-inggan man kan PhilHealth ang mga pasilidad na maghanda nin magakanigong supply nin bulong asin lenses para malikayan ang bayadan sa luwas. Pwedeng riparuhon ang PhilHealth accredited facilities para sa mga harareni asin accredited na ospital o klinika. Mas malaki po yung
magiging discount ni member sa kanyang babayaran po. So sabi po natin dito, 50,000 pesos yung sa halimbawa natin, meron 20% sa senior citizen. Kung ibawas pa po yung sa PWD, then yung ano na po ng sa PhilHealth, probably baka wala na nga pong bayaran. Nagpaplano pong magpasa ng resolusyon ang nagkapirang kongresista para aramon o investigaran ang posibleng epekto kan Paxilica sarong semiconductor as in artificial intelligence infrastructure hub na planong itindog sa Tarlac. Inan sinabi ni Albay 1st District Representative Chris Lagman sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Lagman, ang Paxilica sarong international initiative na pinapanginutan kang Estados Unidos asin opisyal na ilinansar sa Pilipinas kan nakalis na taon. Sa iyang sinabi na maabot sa poco mas o menos 100 o kaya 1,600 na hektarya nindaga ang kinakaipuhan para sa proyekto. Apera kay ni kaipuhan man ang mahiwasan na supply ng kuryente asin tubig. Mientras tanto, tinawan din doon ni Lagman ang inquiry pigalauman na makatabang para mapag-adalan ang posibleng epekto kan sa komunidad asin ang kahandaan kan gobyerno na atubangon ang isyong posibleng magbutwa. Kung ini Maria Lizar. And may mga issues like for instance, number one, alam naman natin ang AI would entail a lot of power and water. So, igwa ba kita nag-power shortages nga ni kita. Sisi ang ma-finance ng infrastructure. Ano klaseng source of power ini? Okay, water. Di ba, ngunyan, laninya, tubig. Yeah. Pero paano pag panahon kang tagtuyot? And aram ng baga, ang Tarlac is agricultural land. So, how would this affect our farmers? Nagkasararo ang Geriatric Committee kan LGU Legazpi para tukaron ang mga bagong programa asin lakdang na magsusulong nin mas matibay maugma asin aktibong pamumuhay para sa mga senior citizens. Ipighiras ni Legazpi City Mayor Sham Ismail sa iyang Facebook post ang napag-ururunan. Sa lado kan Elderly Congress, magkakaigwanin pagtiripon asin pagmidbid sa importanteng papel kan mga seniors sa komunidad. Apera kaini magkakaigwaman nin Adopt a Community Program na iyo ang pag-abot ka nakatutok na serbisyong pangsalud na suporta sa komunidad. Tinaawan doon ni Mayor Ismail na padagos ang lokal na gobyerno sa pagbilog kan mga programang nagdataonin importansya sa lolo asin lola para sa sarong syudad na inklusibo asin mauswag para sa gabos na henerasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mga tugang nakipaghuron po sa Albay Governor Noel Rosal kay Senador JBR Sito sa opisina kay ni sa Senado. Kinumpirmar kang gobernador ang katuyuhan kan sa iyang pagbisita sa nasabing opisyal. Sinabi ni Governor Rosal na nag-follow up siya sa iyang request na pinagkukonsideran niya na maray na amigo para sa pag-upgrade kan mga ospital sa probinsya kan Albay. Sinabi kan gobernador na yaon naging marhay na resulta kan sa iyang pagbisita sa pag-asabing siniguro ni Ersito sa iyang suporta sa proyektong pangsalod kan Albay. Si Ersito ang presenting chairman kan Senate Committee on Finance sa Philippine Senate. Opisyal ng pinaunahan kan Gobyerno Provincial kan Albay sa tabang kan Daraga Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO ang pagdistribuer kan rice subsidy para sa kabilugan na 7,212 benepisyaryo sa banwaan kan Daraga Albay. Parte ni kan programa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sa bagong Pilipinas bawat bayan makikinabang sa irarom kan mas pinahiwas na Local Government Support Fund. Sa irarom kan programa, kada kwalipikadong benepisyaryo makakaresibe ng 10 kilos nin bagas kada 2 bulan o kabilugang 60 kilo o 60 kilo nin bagas sa laog nin sarong taon. Sa enot na aldaw kan second tranche o tranche distribution, mga benepisyaryo hali sa 18 barangay ang nakaresibi kan rice subsidy. Magpapadagos ang pagdistribuer kan ayuda sagud sa Agosto 14 para sa iba pang mga barangay, sagud sa makumpleto ang kabilugan na bilang kan mga benepisyaryo. Papanginutan po yung Obispo Bong Bailon ang banal na misa para sa canonical erection kan San Pedro, Kalungsod, Kwasay Parish sa Barangay Baskaran. Kasabay kan selebrasyon
Kan kapistahan sa Agosto 17 ngunya na taon, mapo ng Eucharistic celebration and rite of canonical erection alas 9 nin aga. Si pinahayag kan Diocese kan Legazpi pinagrekognisar bilang Quasi Parish kan September 10, 2024. Bantang ipinahiling ang canonical, ang pagpatalubok, ang pagtuwod, active pastoral engagement as in organizational readiness na nagresulta sa elevation bilang full parish status. Siserbihan kan bagong parokya ang siyam na barangay kasabay ang Alubo, Baskaran, Burgos, Gapo, Inarado, Kinawitan, Mabini, Tabon-Tabon as in Barangay Talahib. Gagamito ni Albay District Representative Kaloy Andes Loria ang sayang bagong posisyon bilang chairperson kan House Special Committee on Persons with Disabilities. Tanganing ibusol ang mga leyes asin programang masimbag sa pangangaipuan kan mga persons with disabilities o PWDs. Sa pinalawas na pahayag ni Loria sa iyang bagong designasyon, pinag-unambitan na maawot niyang pahiwason an access kan mga PWD sa serbisyong pangsalud, tabang pinansyal, kabuhayan, edukasyon asin iba pang panginot na serbisyo kasabay kan pagbusol sa saindang derechos, dignidad asin pantay na oportunidad sa komunidad. Tig-enganyar man ni Loria ang pagtatarabangan, tanganing makakrear nin pagbabago sa nasabong sektor, mantang nagpaabot man siya ning pasasalamat sa kaibahan niyang mga lehislador asin kadistrito sa tiwala asin suportang itinao sa iya. Mga tugang ang mga bareta sa Lado Nasyonal. Oras po sa Pilipinas. 16 minutos makalihi sa alas 7. Masunod, makalipas lang yan kan mga patalastas. DZGB Barreta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Boodle Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay!
Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Oras Pilipinas, 6:22 nin pagkaaga, nagpagiramdom po ang Department of Education o DepEd sa mga empleyado kaini na daisukuan gamiton ang ng ATM payroll card bilang collateral sa utang. Ang DepEd base po sa DepEd Memorandum number 049 series of 2026 may petsang Agosto 12, tinawanin doon ka na hensya ang pagbabawal sa paggamit kang ATM payroll card bilang loan collateral o pagsuko kaini sa nagpapautang. Pinagunambitan sa memorandum ang nainot na memorandum na may petsang Abril 18, 2020 asin ang abiso kan Bangko Sentral ng Pilipinas may kinaaraman sa sangla ATM scheme kan Mayo 2023. Sigon sa DepEd, pwedeng magresulta ang siring nagibo bako sa kontrolado ang pag-withdraw sa account, financial exploitation, sobrang pagkakautang asin posibleng sala sa paggamit kan personal asin sensitibo na informasyon. Piging kanyarman ang mga personal na maging maingat sa pagkuanin loan o ang mga personnel na maging maingat sa pagkuanin loan asin maglikay sa mga baka otorisadong nagpapautang o nagkatangro nin halangkaon interest asin magabat na kondisyon.
Imbes kay ni, inabisyon sinda na umutang sa nas accredited, authorized as in regulated lending facilities kay bahan ng Government Service Insurance System o GSIS, Department of Education Provident Fund, Land Bank of the Philippines as in Pag-ibig Fund. Pwede man na makipagtransaksyon sa mga lending companies ang narehistrado as in lisensyado kan Securities and Exchange Commission o SEC, pati na ang mga pribadong lending institution na akreditado kan DepEd. Pinagirumdum kan DepEd ang mga empleyado na pangatamanan ang sa indang ATM payroll account, pati na ang personal as in sensitibong informasyon. Pupuna na po kan House of Representatives sa masunod na semana ang deliberasyon para sa propwestong 7.2 trilyon na national budget para sa taon 2027. Sigon kay House Appropriations Committee Chairperson, Representative Micaela Angela Swansing, pupunan ang budget hearing sa Lunes, Agosto 17, asin matatapos sa Agosto 9, Oktubre 9, bago ang undas break ang Kongreso. Sa giraray na ipinahayag kang kongresista ang pagkondukta sindanin hararom na pag-uugid sa pundo na inapod niyang People's Budget, kung saan nakipaghuron ang non-government organization asin iba pang concerned stakeholders sa mga kongresista asin himayon ang budget process. Mientras ay pinahayag man ni House Speaker Budget D na ipapautob ninda ang safeguards o na inadaptar kan Kamara de Representantes kan taon 2025 para maibitaran ang mautro ang questionabling insertion kay bahan sa mga pinapautob ka nakaaging tao yung Budget Amendments and Review Subcommittee as in live streaming kan pigasabi niyang open as in transparent na may cameral meetings. Magigiramduman na kanaging Martes, Agosto 11, opisyal lang pig-turn over kan DBM ang 2027 na National Expenditure Program. Ibinulgar ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK o Executive Director Benjamin Acorda Jr. sa sarong Senate hearing kasudma ang pagpatakot kan China na arestaron ang mga Pilipinong obrero sa indang nasyon kundi ipapalibrehon kan Pilipinas ang mga Chinese national na inaristo sa sarong operasyon sa Misamis Oriental. Sigon kay Acorda, sinabi sa mga representante kan Pilipinas na posibleng arestaron ang mga Pilipino sa China bilang pagbalo sa pagkakaaresto sa 69 na Chinese nationals kan ginibo na raid sa Philippine Sanjia Steel Corporation sa laog kan Felvidec Industrial Estates sa Tagulan, Misamis Oriental. Ginibang operasyon kan combined forces kan gobyerno na pinanginutan kan PAOK dahil sa napagsuhay sa immigration, labor as in environmental laws. Sa pagdangog kan Senado, pinanginutan kan Committee on Economic Affairs ni Senador Risa Ontiveros na unambitan sa nagprotesta ang Chinese Embassy sa Manila. Katakod kang ginibong operasyon dahil pinangaranan ni Acorda konsisay mismo halit sa Chinese Embassy ang nagpaluwas ka na sabing patakot asin kung noarin ini eksaktong sinabi. Dahil man ikinaugman ni Ontiveros sa nasabing patakot, sinabi niyang dapat na kontrolon kan Pilipinas ang anumang napatakot o posibleng pagbalos kontra sa nasyon dahil sa lehitimong pagpapautob ni Lei. Inapod po ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang na plain and simple extortion as in blackmail and immigration action kan China kontra sa sangkatos ng mga Pilipino. Makusog na kinundinar ni Teodoro ang parehong pagbalo kan China na makiaram sa law enforcement kan Pilipinas as in blatant blackmail kontra sa mga Pilipino. Kasunod ini kang pahayag kan China Foreign Ministry kanakaging aldaw na ipapairarom sa immigration operation ang sobrang sangkatos ng mga Pilipino dahil sa illegal employment as in overstaying. Ipinag-insistir ni Teodoro na ginibo kan Pilipinas ang operasyon kontra sa Chinese national susog sa mga search warrant na pinaluwas kan mga korte. Katagod ini kan operasyon kan Mayo sa Philippine Sanjia Steel Corporation sa Misamis Oriental kung saan 69 na Chinese workers ang nadiskubring nagkakapot kan hazardous materials. Tinawanin doon kan sekretary na kung bako imbelto sa panluloko ang mga Pilipino ang nasabing Chinese national ikukonsider sinda arog kan ibang dayuhan na nagsunod sa ley mantang nag-iirok sa Pilipinas. Bareta, mga tugang sa ibang nasyon na sin sports, makalipas lang kan mga patalastas. Alas 7:28. Managos ka muna nagantabay sa DCGB, Bareta, alas 7. Tuhod, siko,
Baywa. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. DZGB Barreta alas 7. Mga tugang maabot po sa 1,200 katawang inibakwar gikan sarong campsite matapos magsilyab ang duwang magkasipara na wildfire hanay sa sarong beach sa France. Maski may mga kontrol ng sulo, panagos man nagdilakop ang saro dahil sa bako magayon na kondisyon kang panahon. Nadidifisilan ang mga autoridad na makalaog sa lugar kung kaya marikas na nagkayanap ang sulo sa kabubuldan. Ibinalyong man sa sarong evacuation shelter ang mga residentes asin turistang naapektaran kan wildfire. Padagos man na nakaka-experience nin makusog na wildfire ang France asin iba pang parte kan Europa dahil sa nagkusog na heatwave asin paborobagong klima. Sigon sa French Environment Minister na si Monique Barbot, posibleng umabot sa 15 billion euro o sa 1 trillion pesos ang danyos na dara kan heatwave sa nasyon. Bareta, mga tugang sa sports, digdi po sa DCGB, Bareta, alas 7. Nakakuha na kan sa iyang professional license para magkawat sa giraray ang Pilipinas na nagbabalik na female star na si Jaja Santiago. Nangunyan official ng midbid sa pangalan na Sanchi Minowa. Inanunsyo kan Games ang amusement board o GAB ang development na ini kasudma sa sarong social media post. Nasabing post sinabi kan GAB na ipigira si Santiago ang sa iyang pagkapaha o magkawat sa nasyon. Napag-araman na si Santiago inot nang nagpirma sa Creamline Coolest Masters para sa 2026 PBL Invitational baguan sa iyang upcoming stint sa United States. Sa masunod na taon, 2027, ang dating Japan SV League champion makawat para sa San Francisco Signal sa League 1 Volleyball o LOVB. Pag-asa, mga tugang sa kamugtagan kang panahon, kasabay po ang Bareta na dara ni Melvin Almoela. Diyos mahay nga pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay ka ang DCGB. Sa ganyan na Agosto 14, 2026, sal daw ning Biyernes ning pagkaga.
Ninang sa tuyang ligtas sakit sa kamugkakangkang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros ng habagat, ang padagos na nakapekto sa interong Luzon asin sa sulno pang parte kang Kabisayaan. Dahil ang kayang digdis sa Kabikulan, makaka-experience yung bahagyang panganuron sagkod sa panganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagudol. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na hali sa sursulnopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging moderato sagkod sa maalon. Mantang temperatura pigalaumang poon 27 sagkod 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:35 ng pagkaaga. Asin masulno pat yan na alas 6:12 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Alas 7:34 oras mga tugang sa Pilipinas. Ini po ang DCGB Bareta alas 7. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Marila Cruz, Jenny Balera, Nicole Angloriana, sin Shara May Leron, Siring Man, nakasabay niya to sa pagbabareta, ngunyan po nga daw, Jasmine Balolo. Ini po si Henry M. Anapot, masunod. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 5